Goiter hastalığının tedavisinde ne yapmamız lazım? Goiter kendini difüz büyüme, yani yaygın büyüme şeklinde gösteriyor ise ve bu zehirli ise farklı tedavidir, zehirsiz ise farklı tedavidir. Eğer zehirli ise, yani zehirsiz ise, yani ötroid ise ilaç tedavisiyle bu Goiter'ı küçültmek mümkündür. Ama zehirli ise ilaç tedavisiyle tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir. Onun için ilaç tedavisiyle zehiri düşürüp ondan sonra ameliyata vermek gerekir hastaya. Şimdi Goiter dedik ki bir difüz büyümeyle ortaya çıkabilir. Bir de nodüllü büyümeyle kendisini gösterebilir. Nodüllü büyüme ise ne yapmamız lazım? Nodüllü büyümelerde eğer bu nodüllerden herhangi birinde bir kanser şüphesi var ise, bunun cerrahın ya dahiliyeci arkadaşın muayenesiyle bir kanser şüphesi varsa iğne biyopsisi yapılır. İğne biyopsisi sonucunda kanser ihtimali söz konusu ise mutlaka cerrahiyle bu Goiter'ın çıkartılması gerekir. Eğer nodüllerde cerrahi yoksa supresyon tedavisi dediğimiz difüz büyümede verdiğimiz ilaç tedavisiyle küçültmemiz mümkün. Eğer küçülmüyorsa tabii her iki ilaç tedavisiyle de ameliyat olması gerekir. Tiroid cerrahisi Türkiye'de ve Anadolu'da çok yaygın kullanılan bir cerrahi yöntemdir. Cerrahlarımızın hepsi bu işte son derece yetkindir ve tecrübelidir. Mesela Amerika'da olan, Avrupa'da olan cerrahlardan çok daha yetkin ve tecrübelidirler. Çünkü oralarda iot eksikliği fazla görülmediği için Goiter hastalığı da fazla görülmez ve dolayısıyla hekimlerin cerrahi tecrübeleri fazla gelişmez. Fakat ülkemizde, hastanemizde, tiroid cerrahisinde bütün cerrahlar son derece yetkindir. Hastalarımızın hiç endişe etmeden ameliyat kararı verilirse ameliyat olmalarını şiddetle öneririm.